Il y a un moment très important pour le bossa, c'est ça, c'est devenu un événement mondial, et c'est quand on a commencé à adapter des paroles en anglais des standards brésiliens. Mais Luis Bonfa, encore, c'est lui qui a écrit Mania du Carnaval, il faisait tous ces morceaux, et version française, brésilienne, et portugaise, et anglais. Et ce morceau-là, Gentle Rain, c'est un des seuls morceaux, un des premiers morceaux qui est écrit dès le début en anglais, qui est resté en anglais. Il n'y a pas de version en portugais. Donc, Gentle Rain. We both are lost and alone in the world. Come with me in a gentle rain. Come, little one, you have me in the world, and I will be your love for a while. I feel your tears as they fall at my cheek. They are warm like a gentle rain. Come, little one, you have me in the world, and our love will be sweet, very sad, very, very sweet, like a gentle rain, like a gentle rain. On est bien là. Alors là, on va vous faire encore un petit morceau typique country. On va revenir au classique avec un morceau qui est quand même l'hymne country par excellence, qui est une chanson d'Alan Jackson. On va revenir sur Alan Jackson. Cette chanson en fait a été créée au Grand Ole Opry. Alors le Grand Ole Opry, est-ce que vous savez ce que c'est? C'est une salle emblématique de Nashville. Et en fait, quand on est introduit, entre guillemets, au Grand Ole Opry, vous rentrez dans la légende de la musique country. C'est une salle de spectacle qui n'est pas très grande, hein, parce qu'elle fait 3000 places, ce qui est globalement pour un format américain plutôt un format petit. Et c'est un endroit, c'est une salle de concert en cœur de Nashville, où les plus grands chanteurs ont chanté. Et il y a une commission, c'est un peu comme... Je vais prendre un exemple qui est un peu barré, mais c'est un peu comme notre Académie française, en fait. C'est-à-dire qu'il faut que les membres du Grand Ole Opry
décide que cette année, c'est tel artiste qui va rentrer et faire partie de la grande famille. Alors, vous imaginez pour un artiste de country, voilà, être accueilli au Grand Ole Opry, c'est très important. Alan Jackson, évidemment, en fait partie. Et il a créé ce morceau à un moment où la musique country était en baisse d'exploitation. On faisait beaucoup plus de la soul, du R&B. C'était le moment aussi où la pop et l'électro faisaient beaucoup de ventes. Donc on est en 1994. Et il s'est rendu compte qu'il y avait aussi beaucoup d'artistes country qui allaient vers ce style-là, quitter la country et aller faire du rock ou autre, quitter leurs racines, les racines de Nashville. Et cette chanson parle justement de 3 artistes. Il n'a jamais voulu les citer, il n'a jamais voulu dire de qui il parlait, mais il avait quand même 3 idées très, très précises. Donc il y en a un qui est parti vivre à Las Vegas, l'autre qui est parti vivre à New York, et un autre qui est parti vivre, je crois, au Nouveau-Mexique. Voilà. Et il s'est rendu compte qu'au moment où ils ont sorti leur album, ça n'avait plus rien de country et ils avaient perdu toute leur saveur. Et bizarrement, il a eu raison, puisque pour chacun, c'était des albums qui se sont le moins vendus. Et il a voulu raconter ça et dire c'est bien d'aller goûter aux choses. Après tout, la country, c'est un mélange de styles. Mais ne pas oublier ses racines, revenir à la maison. Et la maison, c'est là, c'est au Grand Ole Opry, c'est à Nashville. Et c'est marrant, mais la plupart du temps, c'est ce qui se passe. Quand un artiste commence à aller voir ailleurs et s'essayer autre chose, il y revient toujours. J'aime bien l'image de se dire qu'on peut aller vivre à l'aventure, mais ne jamais oublier d'où on vient. Et cette chanson s'appelle Gone Country. She's been playing in a room on the street 10 years in Vegas. Every night she looks in a mirror, but she only ages. She's been reading about Nashville on the records that everybody's buying. Says I'm simple girl myself, I grew up on Long Island. So she packs her bags to try her hand, say this might be my last chance. She's gone country, look at them boots, she's gone country, back to her roots, she's gone country, a new kind of suit, she's gone country, here she comes. Well, the folk seems dead, but he's hauling hat in the village. He's been writing songs, speaking up against wealth and privilege. He says, I don't believe in money, but a man could make him a killing. 'Cause some of that stuff don't sound much different than Dylan. I hear down there, it changed, you see, there's now as backwards as they used to be. He's gone country, look at there's boot, he's gone country, back to his roots, he's gone country, a new kind of suit, he's gone country, here he comes. He commutes to LA, but he's got a house in the valley. But the bills are filling up and the pop scene just ain't on the rally. And he says, honey, I'm a serious composer, school in voice and composition. But with a crime and a small these days, this ain't no place for children. Lord, it sounds so easy, it shouldn't take long, be back in the money, in no time at all, it's gone country, look at them boots, it's gone country, back to his roots, it's gone country, a new kind of suits, it's gone country.